Топановтың адынаң Хакас драма театрының артизі Виктор Сагалаковха киноға суурынарында халғанҷы чылларда тың талаан тартча. Пастап ол «Чикаго» хоосфильмге таллағ ирт полған, соонаң аны «Хызылчар» сериалға хығырып алғаннар. Сайбағҷыларның омазы Викторға най килісчеттір. 3X Media компания Санкт-Петербургтаң килгеннер. Анда минің китаецтің ролі полған. Ноға даа пістің анда улуғ кастинг полған, отбор полғанда, сояннар пістің хонҷыхтарыбыс араласханнар, пӱрттер, паза Якутияның сахалар полғаннар. Оларның анда нинҷе-нинҷе кізі ысханнар, ма, Хакасияның миннең ноға даа ысхан чағызаан. Мині анаң таллап алғаннар, мин анда тоғынғам. Паза хоза халғанҷы, андағ улуғ проект пістің, вот, «Хамарах», Алексей Сагатаевтың пьесазынаң хоостыра пазылған. Аны пастап спектакль полған минің ол «Хамарах». Мин аны Монголияда чӧріп, международный конкурста ікінҷі орын алғабыс анда піс. Кино суурчатхан режиссёрлар Читіген театрының артизі Алексей Сагатаевтың «Хамарах» пьесазына ноға даа тың морсынчалар. Хысхаҷах ла тус аразына сцена пазылған тоғысха ікі кинокомпания хайиин айландырған. Пірсі Санкт-Петербургтаң, ікінҷізі Москвадаң. Ікінҷізі пазох «Хамарах», че мында ол кино, хайди тигі, пасха формат. Мында тізең идӧк лучшая мужская роль же, иң артых главная роль адалча ол. Аны ол чидіге читкебіс. Режиссёр Михаил Мерзликин, пістің Пии аймааның, мында тӧреен-ӧскен, ну, прям Пиинің. Киноға аның ойнатын ӱгредіг чоғыл, че ол уғаа кӧп позы ӱгренген ағаа, хайди тигі, илееде фестиваль ортып алған піс анымаң. «Хамарах» фильмнің наа кӧрімінде Викторға Россияның саблығ актёры Амаду Мамадаковнаң хада суурынарға оңдай полған. Анзына ол тың поғдархапча. Кӧп пілістер алып алған ӱчӱн. Сағам за артист Хакас драма театрының тоғыс тузын маңнаныстығ тоозыбызарынаңар ла сағыссырапча. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.